No peb coj yawm yij mus huv, pab cai peb mus saib yij Paj Xwb lub thaj neeb na, thiab yog tshuab qeej nplog. Yawm yij, koj tshuab qeej nplog li cas thiab? Tshuab qeej nplog no ces kuv tshuab los ua neeb. Koj tshuab los ua neeb yog? Kuv mus raws plig ces kuv muab kuv rab qeej mab no, yog rab qeej nplog no yog rab mus tshuab raws plig. Kuv siv ua neeb thiab, cov qeej no mas kuv tshuab ua neeb ces mas cov tuaj kaw kaw ces kuv thiaj muab kaw rau sawv daws tso YouTube saib xwb. Kuv yeej ua neeb ho lub thaj neeb no los saum no ces lub lauj kaub lub nruas no ntag na. Lub qab ces yog ob lub tswb neeb. Ob lub qab lub tswb neeb ntag yog. Tswb neeb yog ob lub tswb neeb loj loj li ob lub no. Peb cov Hmoob cov tswb neeb mas me kawg, tab sis kuv lub tswb loj loj. Lub tswb loj na. Lub tswb ko loj phij xej tiag tiag los yog. Ces lub no nej tuaj ces kuv thiaj qhia rau nej tias, yog tswb mas lub no sab. Yog. Lub ntawd kuv thiaj muab lub nruas loj tshaj Hmoob cov thiab. Yog zoo siab, zoo siab na, zoo siab na. Ces no kuv ntaus lub saud yog lub ntaus txhua hnub vas ntxim. Lub saum roob no yog. Hnub 15 hnub hli 30 ntaus. Tej kwv tij neej tsa tig tig tuaj, xav tuaj ntaus yuav koob yuav hmoov los ntaus, ho npau suav tsis zoo los tuaj ntaus, los tuaj ntaus lub saud. Ces lub saud ces txhua lub sij hawm tig tig ntaus los tau. Los nyob lub tsev tseem thaum mab ntas no ces tsis tau muab cov paj ntawd los txhos, yog tias thaum kuv ua laib zoo lawm kuv, qhov no cov paj no ntau tab sis ib tshem los ces muab ntim tej hnab tseg tsis tau coj los, tsis tau los teeb li. Yog teeb li. Tsis ua cas yij, zoo siab heev na. Koj mas nyiam qeej tas tas, qeej Hmoob thiab, rab nrov laus nrov soob los muaj na cov no na. Cov no ntshe muaj rab ntev ntshe yog 8 dos tas yom, 9 dos os. 7 dos txhais los. Peb qeej Hmoob yog 7 dos txhais ces tshuab zoo mloog heev na. Zoo siab kawg kiag. Yij, koj twb ua lub thaj no tau ntev ne? 2015 los. 2015 los los. Ces lub thaj no yog lub thaj neeb. Lub thaj neeb. Ces kuv cov neeb ces kuv zaum li no ua xwb, kuv tsis muaj rooj muaj ia. Kuv cia li zaum li hauv sam ua no tawm tswm ciab rau ces kuv ua yog tias ua li neeb ruam xwb, kuv tsis hais lus li, tiam sis yog tias thaum thaj twg kuv yuav ua muab tswb los coj no thaum no kuv kuj zaum hais lus ib yam Hmoob. Tiam sis mas kuv kuj tsis coj thiv hauv li thiab. Kuv tsuas yog hais li ua li hauv sam ua, coj lub tswb ntawd thiab ntaus kuv lub nruas no, ces kuv ua xwb. Ces thaum yus ua ces koj puas tshuab qeej thiab? Ua yog hais tias ua tas kuv raws plig tsis laib hauv, kuv tsis pom cov plig no ces kuv los muab rab qeej caum. Ua nqis los lawm, yog tias kuv ua txog hauv kuv twb pom tas no ces kuv tsis tshuab qeej lawm. Ho thaum uas kuv hu plig no ces tej zaum ces kuv muab qaib ntes rau no xwb ces kuv hu plig ces kuv tshuab kuv rab qeej tas caum laib lawm no ces kuv tsis mus hu nram qhov rooj thiab. Yog tias kuv hu pem no tsis laib no ces kuv mam li mus hu nram qhov rooj no thiab. Tiam sis rab qeej mab no yog rab caum plig. Koj yuav tau qhia thiab tej pob no yog li na. Kuv mam yog li ntawd, kuv siv kuv cov qeej los mus ua no ces yog siv li ntawd xwb. Yij kuj muaj ob rab qeej zoo kawg zoo nkauj kawg kiag nyob pem no thiab na, qeej nplog na. Ob rab no ces kuv yeej xaj ua tib tug kws ua nyob Tseem Khuam, ua tau rau los teeb ntawm lub thaj neeb kiag. Ob rab no ces yog los teeb rau ntawm lub thaj neeb ho, rab no thiaj yog rab tshuab ua neeb no los mas yog. Tshuab ob rab nyob puag nram Vias thiab, ces rab nrad cia rau nram tsev nrad thiab. Peb qhov chaw nyob, no mas thiaj yog kws os. Mas thiaj yog kws qeej os. Kuv ua neeb hauv no ces lawv hu xib hwb Liaj Dawb no ntau na. Yuav tau qhia koj thiab. No mas Nplog lub ces tsis tshua, tiam sis tawm hauv YouTube thiab los saib hauv no ces lawv pheej hu xib hwb Liaj Dawb na, tej zaum koj kuj tsis paub thiab. Kuv tsis paub na, yij na. Yog leej twg xav tuaj saib hmoov saib ub saib no tau thiab los? Saib tag nrho no tau. Tuaj txhua lub sij hawm laib tag nrho. Leej twg xav tuaj saib hmoov, twg xav tuaj ua neeb saib neeb kho tej ntawd los tuaj dawb yam yij nyob qhov no. Leej twg xav pom yog qhov chaw nyob ces hais kuv mam coj tuaj kiag na. Ces zoo kawg li na. Ces cov no koj yuav coj los teeb kom koj muaj, teeb kom ua ib qho thaj nam thij tias yus yog ib tug xib hwb los yuav tau muaj cov cuab yeej no kom thij txhua, tus twg tuaj txog los kom paub. Kuv tej raj lam tej xim xaus pawg lug tim ib mas muab tsuav tshuav los tu tas, xov tu tas thiab cas raj tsis nrov lawm. Raj mas yog tus twg tshuab lawm, koj tshuab raj ne. Koj tshuab lawm, cov raj tid nrov. No yog ib peb xwb cov raj nplaim, ces xim xaus na. Ces qhov no yog lub nruas na, lub nruas no yog lub nruas neeb na. Yij, thaum koj ua neeb koj puas siv lub nruas no? Tsis ntaus cuaj qw tas koj mam li mam ua neeb. Ntaus tag ces mam ua neeb. Lub sij hawm saib los yeej ntaus. Ntaus ces yog yus tus tswv neeb ntaus los los yog kom lwm tus? Mas rab no yog rab riam, riam neeb, rab riam neeb, rab riam neeb no hnyav li 5 los. Rab riam neeb no loj tiag na. Thiaj nchuav lawm, ho peb niam no ntawm Nplog tsis muaj lawm. Tab no kuv yuav nram tab laj txaub 300, 300 dollar. Kuv thiaj mus xav lawm tsis muaj li, tos Hmoob cov riam neeb Hmoob peb ua no los thaum yeej muaj rab no tiag. Ub, rab ko ntshe xim ntxhais ntaj ntaj loj tiag tiag yog. Yog, koj tsis qhia ces tsis paub thiab na rab ko. Tsis muaj leej twg paub thiab tsis muaj twg muaj li os. Neb mus nug cov tiv neeb peb yog Hmoob thiab puas muaj dab. Hmoob tseem ua mas rab riam no nrog rau rab txiab neeb. Tib si mas tsis muaj rab theb theb, rab no tooj tiag tiag li. Rab no yog ib rab riam neeb. Rab ko thaum yuav neeb koj tsis siv li thiab puas yog? Tib si mas coj los xaus cia. Ces rab yuav los siv rau lub caij ua neeb yog rab ho ntaus nruas thiab, thiab ua, thiab siv lub nruas thiab rab qeej thiab ob lub tswb yom. Ces ua neeb ces zaum xwb tsis sawv li. Leej twg xav tuaj saib hmoov saib neeb saib mob saib yaig tuaj na, tuaj rau yawm yij, yawm yij kuj txawj neeb kawg kiag li na, yog lub thaj zoo nkauj npaum no li na. Lub cawm seej thiab yog. Qhov no yog lub kauj lub, zoo kawg kiag na. Zoo nkauj tiag tiag, khwb lub yawm seej no na. Zoo nkauj tiag tiag na. Muaj txhua yam lawm yej koj. Zoo kawg kiag na. Leej twg xav tuaj txhawb tuaj saib hmoov saib neeb tuaj lawm. Kuv tseem tsis ua cas yej, tsis ua cas, tsis ua cas. Kuv twb tsis paub tias koj nyob no, paub nyob no mas yuav poom ua npuav npias los peb haus npias peb mam pais na. Es koj lub nruas nyob deb pem. Tab sis peb tsis yuav xyab los thiab ne. Xav mus saib koj lub nruas pem thiab. Ua, pem koj puas muaj es koj muaj lub nruas xwb los koj muaj ib lub tub npaum li cas thiab? Muaj lub nruas xwb los? Muaj lub nruas xwb ces lawv muab qhov chaw tso xab saud thiab taws tswm ciab tib si mas tswm ciab tsis cua hlob ces cia li nqa xab no mus lawv ces ib leeg txhos ib tug los tau, ib leeg hais thiab sawv daws txhos tau thiab tsis muab hlawv qhov no. Mus saud hlob hlob ces lawv tsis tshua lab ntawm. Tsis siv li ntag. Neb nyiam cas ces neb mus thaij ces neb hais lus kom zoo, yuav ua lag luam pom yuav tham dab tsi ces neb ua neb xwb mas. Ces yus hais zoo rau no xwb. Lub saud mas yeej qhib ntaus, muab ntaus tsawg teg? Cuaj teg. Ntaus cuaj teg los? Ntaus ntau los tsis ua cas, ho ntaus tsis ntau tsis ua cas, tab sis xam nplas kuv ntaus mas kuv ntaus li ntawd. Neb mas yuav ntaus poob los kav liam neb ntaus. Yij tab tom ua hlawv xyab no peb mus thov hmoov pem yawm yij lub nruas na. Ces peb tab tom yuav mus pem. Kuv twb tsis paub thiab los los txog no ces yawm yij nkawd ua, tso na, mus txoj kev, nce sab loo saud los? Peb mus saib yawm yij lub nruas. Peb mus ntaus yawm yij lub nruas pem roob no na. Mus saib saib yawm lub nruas nyob qhov twg. Mus na. Saib dab, seb txoj kev no mus twg lawv muaj ib co mus ua ntej lawm. Txoj tom ntej no yog. Saib seb. Peb mus na. Txoj kev mus ntawm koj saud puas yog? Saib yog ntaus lub nruas puag saum roob saum no na. Ub, yog xov paj no ncig tiag yog. Peb mus na, ua txoj kev no thiab yog kuj cog ib co paj rau ntawm no. Cab ib txoj xov paj no ncig lub roob no na, pov hwm yawg ntag na hnub no na. Ub, peb mus saib seb yog nruas zoo nkauj npaum cas na. Lawv muaj xya tus xyab no peb mus thov koob hmoov ntawm yawg lub nruas na. No yog xib fwb Liaj Dawb los yog Yij Paj Xwm na. Los nyob ntawm qhov no, ub, kho siab kawg kiag, kab quaj, kab hav zoov quaj zom zaws xwb. Txog ntua na, yog lub nruas loj kawg nkaus na no na. Txog ntua no lauj. Zoo nkauj tiag tiag ne. Saib seb. Cas yog lub thaj xyab nyob qhov no na. Ces tuaj ob tug, txawm hais li cas ces hais na. Hais, neb hais, txawm hais cas ces hais. Kuv thaij yog lub nruas tso. Lub nruas loj npaum no, tsis yooj yim lawm. Yog, lub nruas no nrov mus ceem na. Zoo nkauj tiag tiag. Lub dawm lub roob no zoo nkauj tiag tiag. Yog lub nruas loj na. Piag os, coj peb mus thov koob thov hmoov na. Hav zoov loj kawg, kab hav zoov quaj zom zaws saum no. Zoo tiag tiag. Peb no sawv daws tuaj thov koob hmoov ntawm no na. Xa qhov phem qhov tsis zoo mus rau sab ntawm ntuj lawm ntawm ub. Peb yuav thov koob thov hmoov kom hnub no lawm tod kom lub siab xav li cas mas kom tau li ntawd, kom tej tub tej ki No yog tus qws nruas na. Qws nruas loj tiag tiag. Yej, neb thov tas ces seb puas ntaus nruas no ntau, ib leeg peb teg cuaj teg nyob ntawm ntaus na. Neb los mas tij, neb los mas. Yij tab tom ntaus nruas thov koob thov hmoov na. Kev phem kev zoo mas hnub no peb tuaj no peb yuav tuaj thov qhov zoo, thov koob thov hmoov kom me tub me nyuam los kom txawj kom ntse os, kom txawj sib hlub, kom peb vam meej mus tom ntej. Kev phem kev zoo hnub no mas peb tuaj no mas muab ntaus mus xa mus rau hnub coob hnub kawg, kom ntsej tsis hnov muag tsis pom. Muaj ceem li tiag, tsis yog tshaj los haj yam zoo ntag. lub siab xav tau li cas no kom zoo tshwm tau li ntawd, kom tej tub tej ki tej niam tej txiv kom tej kwv tej tij kom tuaj sib hlub kom tuaj sib hlub os. Tsis zoo ntag. Neb na, neb mus lauj tij lauj. Kuv tsis tau ua, kuv tseem los thov ua koob hmoov tso. Hnub no na, zoo koob zoo hmoov zoo caij zoo nyoog. Kuv tuaj txog thaj chaw ntawm no, tuaj txog ntawm xib fwb Liaj Dawb lub nruas, koob nruas hmoov, suab nto ntuj plaws no, lub nruas no nrov zoo kawg kiag na. Yog li ntawd kuv taug txoj kev mus mus los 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 kom tau koob tau hmoov mus kaj mus huv mus kom txog vaj txog tsev tsis pub ntsib mob ntsib ntsaj ntsib mob ntsib nkeeg. Xyoo no mas tau los thov koob thov hmoov ntawm tus tim tswv los yog tias thaj chaw ntawm no los yog ntawm lub nruas no mas kom pov hwm pov yawg, khwv nyiaj kom tau nyiaj khwv kub kom tau tub ntag, khwv nyiaj kom tau ntau ntag no na xyoo no. Yog li ntawd mas nyob tuaj txog txij no lawm tod kom nyob txhiab niaj puas xyoo kom tsis txhob ntsib mob ntsib ntsaj ntsib mob ntsib nkeeg ntag no lauj. Kuv yuav coj peb mus ntaus lub nruas na. Tos tij laug tom no ntaus tag ces kuv mus ntaus na. Koj los maj no, yog ntaus tag ces ntaus na.